Fatiha. Selamünaleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Madede Resulü'nde de saadat ashabı Resulü'nde de meşahı destur. وعلى شاء الله فاز سان شاء محمد كان طريقتنا الصحبة والخير في الجمعية اسمها معظم شاعرة فإنها من تقوى القلوب صدق الله العظيم. Allah'ın tazim ettiği, yücelttiği şeylere tazim eden insan takva sahibidir. Allah'ın sevdiği kullarından olur. Allah Azze ve Celle'nin tazim ettiği şeyler nedir? İlk başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en yücelttiği kainatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabı, ondan sonra mübarek günler var, mübarek yerler var, yapılacak şeyler var. Hepsi bunlar tazim olacak, yüceltilecek şeylerdir. Onları hürmet edip, onların bazı zamanlar ibadetler var, bazı müstehab olan şey var, sünnet olan şeyler var. Onlar eline geldiği kadar yapması insana, Müslümana büyük bir fayda var. Allah Azze ve Celle o günler için mesela Muharrem 1'inden 10'una kadar tutan insan Firdevs-i Ala cennetin en yüksek makamlarına nail olur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde. Onun için bu günleri tazim etmek bizim faydamız için. Bu Allah'a şükür şimdi bu memleketimizde bunu tazim edenler çoktur, bilenler çoktur. Ama başka yerlerde onlara biraz değişik bakılıyor. Siz başka mezhep misiniz, nesiniz diye insanların kafalarını karıştırıyorlar. Halbuki sünnet yapmak, sünneti tabi olmak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in gösterdiği yolu takip etmek insanın en yüksek yapacağı ibadetlerdir. Onlara elinden geldiği kadar yapsın. Yapamadığını da Allah affetsin. Ama başka yerlerde bu meseleleri başka yöne çekerler. Bunu yaparsan sana değişik gözden bakarlar. Acaba bu Şia mıdır? Nedir? Ne için böyle şey yapar? Halbuki bütün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini yapmak Allah Azze ve Celle'nin emridir. Ona tabi olmak, Allah sevgili kul olmak için en mühim şeydir o. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'un yuhibbukumullah. Allah'ı severseniz bana tabi olun, Allah sizi sever. Bana tabi olmasan, ben yaptığımı yapmazsan, kendi kendine kafana göre olursa o vakit Allah seni sevmeyen kullardan eder. Allah muhafaza etsin. Ne kadar ibadet yapsan, ne kadar yapsan o bir fayda etmez. Şimdi Allah'a şükür bu yarın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştu. Aşura günü için tek gün olmaz. Yahudiler tek gün yapıyor. Onun için onlara muhalefet olarak 9, 10 ya 10, 11 ya 9, 10, 11 de olabilir. İsteyen hepsini yapabilir. 10. günde 4 rekat namaz var. O 4 rekat ikinden önce olsa, çünkü akşam artık 11. gün oluyor. Aşura günü
geçmiş oluyor. İkindiden önceye kadar sabahtan ne kadar yapabilirsiniz? 4 rekat, her rekatta 11 ihlasdan sonra duaları var. Duasını yapıp da şey yaparsınız. Bir daha o günün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in gene tavsiyesi boy abdesti almak, gusül yapmak sıhhat olur. Bütün sene sıhhatla geçirir. O mühimdir. Bu zamanın Allah muhafaza etsin. Hastalıkları, kötü hastalıklar, bilinen bilinmeyen çok hastalıklar var. Onun için o gün yıkanmak bütün sene sıhhatla geçirmeye niyeti olur. O niyetle yapsınlar insan. Sıhhat afiyet olsun diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek sözünü yerine getiriyoruz. Ondan sonra da işte tasadduk etsin, sadaka verip evinin erzağını filan ailesine güzel ikramlarda bulunsun. Ondan sonra gözüne de sürme çekebilirse yapsın. Yani illa da siyah sürme gerekmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel başka şeyler de yapabilir. Bu günün yapılacak şeyler bunlardır. Bir de tabii oruç, işte oruç mühim olan 9, 10, 11 onu yapmak çok Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiyesidir. Seneye yaşarsam dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ama onu da yapacağım dedi. Zaten normalde eskiden İslam'ın ilk başında oruç Muharrem'de olurdu. Ramazan'da değil de daha sonra Ramazan'a tebdil oldu. Onun için o mübarek günü muhakkak böyle ibadetle, duayla geçirmek kendimizin faydası için olur. Allah'ın mübarek eylesin o günler, geceleri. Allah'ın güzel şeyleri biz de inşallah elimizden geldiği kadar düzeltelim. Nasip olsun inşallah. Minallah tevfik. El Fatiha.